Интеграциялық процестер аясында экономист ғалымға елордалық тұрғында сауал жолдады. Астаналықты алаңдатқан кәсіпкерлік мәселесі. Еуразиялық экономикалық одақ біздің кәсіпкерлерге қандай мүмкіндік береді? Және алып нарықтағы бәсекелестікке отандық кәсіпкерлер төтеп бере ала ма? Енді шынымен қазір көп өнім шығарып жатырмыз. Бізде енді қарасаңыздар қарқын өте жоғары. Ал бірақ бізге жаңа салада шығару үшін кәсіпорындар шығып келе жатыр. Сондай кәсіпорындары бар. Бірақ ол тарих аз, кеше ғана қосылды. Енді қосайын деп жатыр. Оларға бірден алып кетті, жасап жатыр деп айту қиын. Бірақ мүмкіншілік туып жатыр ғой. Олар енді бизнеске ешкім алдында қоймайды дайын нәрсені. Бизнес мүмкіншілік жасаған игерулеріңіз керек, дайын болу керек, соған қабілет болу керек. А бірақ бәрі жағдай тұр. Көп кәсіпорындар жаңа ашылып жатқандар әсіресе. Оларға сұраныс керек. Сұраныс бүгінгі кезде тұтынатын кәсіпорындар керек.